4h, 8h, Matin Bokay. Wikenn-lan rivé, mé misyé Fonsa la, ban nouvèl ou, misyé Fonsa. Ében, an vandrèdi-tala. Wi, mé sé la, sa, nou pa ni wikenn, piskè kon mwen alarétrèt, pa ni wikenn ankò. Lè ou ka travay, ou ka di ou ka fè an ti wikenn, mé pa, Polo, pa ni foutbòl, la sélèksyon pati, pa ni chanpyona, pa ni tour siklis. Lafrans éliminé. Wi, mé sa sé pwoblèm yo. Pwoblèm yo. Nou pa ni aktivité, épi sa, épi bagay-la ka sikilé toujou, yo ka menm di kay rilansé kò'y. Donk, tout moun ka pran prékosyon. Mé, fodré nou pran prékosyon di péyi nou osi. Donk, mwen la pou èspliké péyi-a, pou sav ki prékosyon jénéral nou pou pran pou évité éfèktivman sa ki ka rivé, pa ègzanp, sa ki rivé Ayiti, pa ègzanp. Poutji man ka fè konparézon? Ayiti, sé té an péyi ki té èkstrèmman bwazé a lépòk. A wi, pa bwazé sèlman, wi, sé té la perle des Antilles. Des Antilles, et cetera. É éfèktivman, nèt apré la révolisyon, vi blokis-la, nèt an péyizanri ki té oblijé débwazé lé mòn pou éfèktivman planté, é pwodui maréché, pwodui ouvriyé, fè chabon, konbistib. É sa bay, évidaman, jòdi, an péyi ki an difikilté akòz di sa, paskè débwazman-an pozé pwoblèm. É nou, sa pa pozé nou pwoblèm, piskè nou kay gadé rapidman, apré 1848, man ka fè an ti rapèl istorik, apré 1848, lé zansyen Afriken èsklavajizé, éfèktivman, yo éséyé bloké an lèsibitasyon, mé ni an pati ki règanyé lé mòn. Mé yo té ni an syans kanmenm de lagrikilti, yo kréyé an kilti vivriyè, an jaden kréyòl, é yo té ka métrizé éfèktivman otou di sé abitasyon-an, ében, ki mannyè planté, ki mannyè gadé dlo-a, ki mannyè gadé tè-a, é sa pou ba yo manjé. É donk, sa pa rivé nou. Mé sa té pé té rivé nou osi, si ou lé, si nou pa té ni syans de baz-la pou prézèvé. Mé aktyèlman, kon bagay-la chanjé, é manmay-la paré konstwi lotèl anlè tout mòn, tout bagay, sou prétèks éfèktivman, fò nou ni lajan pou dévlopé péyi-a, mé nou ka gadé byen, man ka pran an péyi kon le Costa Rica, ki sé an péyi dlo épi montangn. Yo rivé fè an dévlopman andojèn, sétadi, en, inikman si la baz di sa yo ni. Pa ègzanp, solè, dlo, dakò? É yo ka éséyé gadé tout strikti ékolojik, tout baz ékolojik-la, tout nati-la, pou dévlopé péyi yo. É sa kanmenm entérésan, ni dé péyi, Kiba, yo ka fè lagrikilti, nou ka wè, rézoné dan lé vil, et cetera. Donk, i ni anlo péyi ki koumansé réfléchi anlè kisa yo kapab fè si la baz di jéografi yo, jéografi fizik yo, pou gadé péyi-a entak, é évidaman, pou nouri tout popilasyon. Sa ki enpòtan, sé nouri popilasyon. Donk, sa nou ka di a, sa nou ka fè a, sé, man ka fè lyézon trè souvan ant strikti jéolojik péyi-a, nati péyi-a, mòn, larivyè, et cetera, é évidaman, lavi imèn, sétadi ki mannyè lòm okipé di, òganizé, pwodui, et cetera. É ki mannyè limit nou pou pa nou alé dépasé pati-tala. Nou ka rivé tibwen, jòdi vandrèdi, nou wè lé larivyè, nou wè lé mòn, nou wè le koté Atlantik é nou wè le koté Karayib. É man lé viré an séri de mòn ki nou pa wè, sé sou la kòt ès de Latlantik. I ni mòn, man té ka di mòn Lonpré. Mòn Lonpré, Lanmanten, la. Non. É mòn Lonpré, i anlè Marigo épi Loren. Wè, ben. Alò, i ni an séri de krèt, yo ka kriyé la crête Courmand, ki ni 627, 626 mèt wotè. Donk, an krèt, sé kisa? Sé an alignman de mòn yonn bò lòt, dakò? Anlè plizyè mèt, kèlkefwa kilomèt. Ében, la, nou ni lé krèt Courmand ki ni 626 mèt wotè. Donk, nou ni krèt nou osi, é krèt nou byen òganizé. É answit, ou ni mòn Lonpré, ki pa Lonpré Lanmanten. Donk, ki ni 518 mèt. I ni mòn Palmis. A, nou ka kwè. Lanmanten ankò? Non, sé pa, non, non, non. Dakò? Ki osi, ki trè wo, ki ni pasé 500 mèt. I ni answit, man ritwouvé mòn Létan, 587 mèt. Koté sa yé, mòn Létan? Ében, i anlè Marigo épi Loren. Marigo. Dakò? I ni mòn Bellevue. Mòn Bellevue. A, sa sé Chèlchè. Non, non, toujou. Ki ni 694 mèt, é ni mòn Wozo ki ni 670 mèt. A, Wozo, sa sé Ladominik. Alò, kapital-la sé Ladominik, mé nou ni Wozo nou osi, Matinik. É sa, sé si la kòt ès, sétadi anlè Marigo, Loren. Alò, man ka riprann ba sé manmay-la byen pou nou aprann non sé non. I ni an séri de krèt, yo ka kriyé sa krèt Courmand, man ka riprann, 626 mèt. Sé an séri de ti mòn ki enpòtan. I ni Mòn Lonpré, sé pa Lanmanten, sé 518 mèt. Mòn Palmis, sé pa Lanmanten, sé anlè Loren, i ni pasé 500 mèt. I ni Mòn Létan, 587 mèt. I ni Mòn Bèlvi, 694 mèt. É Mòn Wozé, 670 mèt. Donk, tout sé mòn-tala, yo enpòtan. Poutji yo enpòtan? Paske, en, sé strikti jéolojik de baz Lamatinik, wè. Mé dézyèmman, sé mòn-tala osi, sé dé mòn, pratikman dé konsèvatwa dlo, dakò, ki ka pèmèt tout sé larivyè é tout sé ti raven-an nou wè ki anfonsé andan sé mòn-tala, alimanté dé grann rivyè, ki larivyè de la Kapòt, larivyè de Loren, larivyè Sent-Mari, é nou ka wè osi. Donk sé dé satelit, kwa. Sé dé, wi, wi, wi. É nou ka wè la simenn pwochèn, lè nou ka wè la pati bas de sé pati-la, lé mòn-lan ki pati bas la, é tout larivyè lé pli enpòtan ki ka alimanté an dlo le sud de la Martinique. Pa egzanp, la Lézarde, la Rivière Blanche, la rivière Cazenavire, ki ka pati di la é ki, évidaman, ki ka ba le reste de la Martinique dlo. É donk, sé enpòtan, sé mòn-tala, paske, éfektivman, sé sa ki ka pèmèt nou siviv é viv. Ében, antouka, misié Fonsa, apati di simenn-tala la, jòdi-a la, an plis, lè man kay bwè an kou dlo, man kay bwè épi an lòt savè, wè, man kay di, wè, wè, dlo-tala, i présié. A wè, dlo-tala présié, é sé gras a sé masif-tala, sé mòn-tala, sé piton-tala, dans le nord de la Martinique, la partie centrale de la Martinique, ki jòdi jou nou ni dlo, menm si nou pa ka bien métrizé'y, piske ni pwoblèm teknik, nou pa ka antré adan sa, mé sa, sé dé basen enpòtan ki pèmèt la Martinique viv é siviv. Dlo, sé richès, é dlo, sé lavi. Bon wikenn. Mèsi, Polo. Épi a lendi. A lendi, pa ni pwoblèm. A lendi. Nou ka woulé anlè sa. Wè, nou kay palé di dlo toujou, oubien? Wi, nou kay palé di lòt pati, di sé mòn-tala, mòn Sézè, et cetera, ki ka bay, évidaman, dlo anlè le centre, et cetera. Donk, sé trè entérésan, et cetera. Épi, man kay palé osi di tibren sé jéograf-la ki fè travay-la anlè sa, paske ni an séri de jéograf ki fè travay-la sa dépi le 18e siècle. É donk, i ni an... É malgré sa, yo pa aprann nou sa dan sé lékòl nou an. Mé non. É, pawòl nou fini. A lendi. A lendi. 4h, 8h, Polo sur la Première.